Oh,
Құдайымыз құдіретті. Біздің Құдайымыз күшті. Құдайымыздың атын мақтайық. Ол өзіне бізді рухани бала етіп жаратты. Қазір айтайықшы, мен оның баласы ғой. Мен Құдай әкенің қызымын. Мен Құдай әкенің ең сұлу қызымын, ең сұлу ұлымын деп айтты. Менің Құдайым әр кезде әрқашан жеңіл сақтайды. Мені қуантқысы келеді, таңғалдырғысы келеді. Ажа біздерді жасауды ол сүйеді. Ол бәрі сүйеді, себебі сүйеді. Бәріне рұқсат береді ол, тек нәрі басқа. Oh,